Jan sampai awak padusi ko nan susah. Iya. Biarlah apak ko nan susah. Baa karajo pitih setor ka bini. Ka bini, nah, iya. Dek sayang ka bini, setor sado, eh. Setor sado. Tibo di lapau utang juo kali, ya. Alah nah, lah dapek lagu, eh. Alah. Ah, ade balagu awak liak. Ade balagu awak liak, Jo. Iya. Salapan baanyo, Jo. Hah? Salapan baanyo. Ndak, dari ndak duo dah lo salapan, ya? Nyo dua anak lebih baik. Ndak yo bitu ka tangah. Lebih. Oh, gitu. Nyo dua anak lebih baik. Lebih, lebih ko di katangan tulisannyo ko? Dikit koma sinan. Dua anak lebih baik. Baik. Oh, takah tu. Labiah dari duo, encak. Labiah dari duo, encak. Salapan, encak. Oh, gitu. Dibuek ampek pasang. Ampek-ampek pasang. Iya. Baa kok pandai nan magakan tu. Langsuang ampek pasang je dapek. Kan kecek awak. Santah laki-laki je kalapanan dek baa. Kan kecek awak. Oh, kecek awak. Iya. Iya. Ndak jadi polisi dah sambilan lai. Ah, iya, ndak salah dah. Pandai lo magakan, eh. Nah. Balaki ke alun lai. Dah anah sudah ke awak lo lai. Iya, iya. Ah, satu kita dengan judul Anak Salapan. Hey! Ibu Bang Jene. Ko anak sia lah ka? Ma. Yang ka? Ah, anak awak jo, Ma. Anak awak jo. Iyo. Lah takana dek jo lah. Nan magaluik jo kuciang ko anak sia tu? Anak awak lah. Tu anak sia tu? Hah? Cubo dangakan, oi uda, denai bakato, anak salapan ndak usah ditambah juo. Anak ketek baru tagadang, ngeak lah tibo, sadonyo lesek, saroman apaknyo. Hey! Usah mangapuak yo adiak, ayah didulang. Ah, batua. Usah salahkan yo adiak, diri den surang. Anak salapan ko isuak manjadi urang, bialah ayah nan manjadi musang. Marilah kito batanyo kabake si Angku Datong, buliah ndak tahu baa caronyo. Alah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo indak sangajo. Hey! Ah, ndak sangajo jo doh. Anak awak nan bilang gadang, sia namo e, Suan? Lupo, ah. Sia raso e, ya? Hah? Sia raso e? Si Udin, si Kifli, sia namo e? Lupo, ah. Samsudin. Udin Kifli, ya. Ah, ya. Anak awak yang tangah-tangah, sia namo e? Sia raso e, Jo? Laki-laki padusi, Suan? Padusi. Oh, yang main ketombe tu. Yo. Oh, sia namo anak awak, Suan, e? Anak bunsu, sia namo e, Jo? Hah? Anak bunsu. Akhir. Cubo dangakan, oi Ajo, denai bakato. Apo? Anak salapan ndak usah ditambah juo. Anak ketek baru tagadang, ngeak lah tibo, sadonyo lesek, saroman abaknyo. Hey! Usah manapuak yo adiak, ayah didulang. Batua. Usah salahkan yo adiak, diri den surang. Anak salapan ko isuak manjadi urang, awak baduo iyo nan ka sanang. Marilah kito batanyo kabake si Angku Datong, buliah ndak tahu baa caronyo. Alah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo-samo sangajo. Marilah kito batanyo kabake si Angku Datong, buliah ndak tahu baa caronyo. Alah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo-samo sangajo. Oh, takah tu. Gitu. Emang sangajo? Samo-samo sangajo. Kalau ndak, kalau ndak sangajo, ndak ka manjadi ya, Jo. Nan limo ka bawah tu ndak sangajo jo tu, nah. Ah, nan tigo ndak basangajoan tu, nah. Ah, ya, ya, lapan jo nak lah kasudahan, eh. Kecek urang tuo-tuo, banyak anak, banyak razaki. Oh, banyak anak, banyak razaki. Ah, iya. Oh, gitu. Jadi harus awak pabanyak anak supayo banyak razaki. Banyak razaki. Emang bisa tu, tu? Iyo, model itu. Oh, takah tu. Iyo, nyo banyak anak, buliah nak kuek lah, udah anci pitih. Kalau lah banyak anak? Banyak pitih. Banyak pitih. Ah, itu. Nan karajo sia? Ayah. Ayah se nan karajo. Iyo, abak eh. Berarti patah-patah iyuak pinggang apak eh, mana? Iyo, nak abak eh, nan marasai. Yang penting. Nan banyak pitih amak eh. Anak gadang. Iyo, penting anak gadang. Pitih di amak, karajo di apak. Iyo. Sanang di amak, susah di apak. Mulai itu. Sasamo sanang lah, aduh. Ndak. Ah, kan? Namuah, Wak. Nak muah dah? Ndak. Iyolah, untuk kehidupan ko memang harus manyanangan bini. Anak bini. Nah, laki ko? Susah. susah. Biarlah marasai. Tapi yang penting kito hiduik baduo. Hiduik baduo. Sampai tuo. Sampai tuo. Ah, berarti hiduik jo urang susah, kan? Ah, itu. Ndak masalah, yang penting bini sanang, kan? Sanang. Ah, laki susah. Iyo, laki susah. Bini sanang. Mantap. Harus takah itu. Ado nan susah, ya? Jan sampai awak padusi ko nan susah. Iya. Biarlah apak nan susah. Baa nah karajo pitih setor ka bini. Ka bini, iya. Dek sayang ka bini, setor sado, eh. Setor sado. Tibo di lapau utang juo kali, ya. Iyolah. Beko bia disalasaian dek bini. Ah, bini salasaian. Atau encak atau. Berarti samo sanang atau. Alah. Alah, alah. Ah, iya, iyalah. Alah lah dulu, nak. Alah dulu, nak. Iyo, jadi. Biar nanti berikut mungkin ambo baliakan dulu basamo siapa tadi? Tessa. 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 Iya. Kalau malam namonyo Tessa. Tessa. Oh, malam Tessa namonyo? Iya, kalau siang namonyo Tuso. Tuso? Tuso kali tahu aja. Apo tu? Tukang sorak. Oh, tukang sorak. Tuso namonyo. Kecek ko tukang solo tadi. Ndak. Tessa kalau pakai rok, malam ah. Oh. Tessa namonyo lai. Yang ma Tessa tu? Iya. Neh, jahek bana nye. Ah, Tessa.